A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maaih zuqc mienh duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz. Maiv dungx bungx zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz. Maiv dungx bungx zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Tov zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv zoux fin-saeng dongh haih njaaux mbuo, haih porv mengh Ging-Sou bun mbuo haih mengh baeqc. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac tengx mbuo dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 2 Bide 2 zaang 1 taux 3 yiemc. 2 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Ging-Sou gorngv zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Bide fiev naaiv zeiv fienx mingh bun taux sienx Yesu nyei Yiutai Mienh se I^saa^laa^en Mienh. Bide gorngv, fih hnangv nyei maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Naaic se yiem loz-ngaengc waac wuov deix sienx nyei mienh nyei jiu-baang gu'nyuoz maaih douc jaav leiz nyei mienh. Hnangv ih zanc yaac maaih njaaux jaav leiz nyei mienh. Mbuo nyei seix zungv maiv zuqc mbungh douc jaav leiz nyei mienh aqv. Naaiv maiv zeiz mbuo buangh nyei sic, weic zuqc ih zanc maiv gunv haaix dauh yaac baac, ninh oix douc Tin-Hungh nyei waac nor zungv benx yietc dauh gorngv-baeqc nyei mienh mi'aqv. Mienh muoz aac, weic haaix diuc yie hnangv naaiv nor gorngv? Mbuo maiv zuqc mbungh taux douc jaav waac nyei mienh aqv. Mv baac yie oix mbuox meih gorngv, meih ganh oix zuqc mbungh jienv taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Meih za'gengh oix zuqc zaah mangc dauh dauh njaaux Ging-Sou nyei mienh. Maiv zeiz zaah mienh hnangv oc. Meih mbuo zungv oix zuqc liemh yie zaah longx. Yie za'gengh oix meih mbuo longc Ging-Sou zaah longx yie, longc Ging-Sou porv mengh bun meih mbuo muangx nyei waac. Maiv dungx sienx yie weic yie porv mengh bun meih mbuo. Meih mbuo za'gengh oix zuqc nanv wuonv Tin-Hungh nyei waac. Yiem wuov da'yietv zaang tengx mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac maaih douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv, taux nqa'haav hingv nyei sic nyungc-nyungc za'gengh cuotv daaih doix nzengc, yietc baeqv nyei yietc baeqv gouv. Mv baac yiem naaiv Bide gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx maiv daan maaih douc Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv, yaac aengx maaih jaav douc waac mienh nyei. Aa^hapc caux Ye^ho^saa^fatv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh caux Si^lie mborqv jaax wuov zanc, mangc Da'yietv Hungh Douh 22, ninh mbuo heuc Mbaa^an Zienh nyei douc jaav waac nyei mienh daaih tengx yaac buang waac. Aa^hapc caux Ye^ho^saa^fatv dorh I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv jaax. Mv baac Ye^ho^saa^fatv liemh zeih zieqv duqv aqv gorngv naaiv se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei waac. Ye^ho^saa^fatv ziouc naaic Aa^hapc Hungh gorngv, Yiem naaiv maiv maaih Ziouv nyei ganh dauh douc waac mienh mbuo haih naaic nyei fai? Aa^hapc Hungh dau, Maaih nyei lorqc, mv baac yie zorqv ninh wuonx loh mi'aqv, weic zuqc ninh maiv douc jiex longx nyei waac bun yie. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi naaiv maaih jiu-baang mienh camv haic ninh mbuo maiv oix zunh doz mienh. Cuotv liuz zanc-zanc oix taux longx nyei waac bun ninh mbuo hnangv. Aa^hapc Hungh se benx hnangv naaiv aqv. Mi^kaa^yaa naaiv dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh douc gorngv zien waac mbuox Aa^hapc Hungh. Mv baac Aa^hapc Hungh maiv oix ninh douc gorngv daaih nyei waac. Ninh mbuo dorh Mi^kaa^yaa bieqc daaih buangh Aa^hapc Hungh. Mi^kaa^yaa ziouc gorngv mbuox Aa^hapc Hungh gorngv, Se gorngv hungh diex cuotv mingh caux Si^lie Mienh mborqv jaax nor, hungh diex zungv oix zuqc daic aqv. Aa^hapc Hungh ziouc huin mingh gorngv mbuox Ye^ho^saa^fatv Hungh gorngv, Yie gorngv mbuox jiex meih nyei, ninh maiv douc longx nyei waac bun yie. Za'gengh korv-fiqv haic Aa^hapc Hungh, ninh maiv kangv muangx Mi^kaa^yaa douc nyei waac. Nqa'haav Aa^hapc Hungh za'gengh zuqc daix daic ei jienv Mi^kaa^yaa douc mbuox ninh nyei waac. Mi^kaa^yaa se za'gengh benx dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv baac wuov zanc yaac za'gengh maaih ziex baeqv dauh zoux jaav douc waac nyei mienh. Ging-Sou gorngv, Maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Maaih dauh fin-saeng heuc Doctor Marvin A. Vincent gorngv, Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng naaiv joux waac yiem Siang-Ngaengc Waac longc gikc waac, kungx maaih fiev jienv yiem naaiv norm dorngx hnangv. Hnangv yie mbuox meih nor, ih zanc njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo zoux nyei hoic zuqc jiu-baang camv haic. Meih gunv muangx yie oc. Naaiv deix mienh za'gengh hoic zuqc mienh camv haic. Njaaux dorngc nyei mienh se haaix nyungc? Njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo hiuv zien leiz nyei mienh, mv baac da'eix oix nduov mienh, weic oix duqv nyungc baav. Maaih deix oix douc ganh duqv longx fai oix bun mienh a'hneiv ninh mbuo, fai ninh oix duqv nyaanh. Ih jaax hnoi maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng camv haic hnangv naaiv. Ninh mbuo njaaux nyei leiz zunh nyei doz se dongh muangx nyei mienh oix muangx haic nyei waac hnangv. Maiv gunv ninh mbuo hiuv nyei oix zuqc gorngv zien leiz hnangv. Dongh naaiv aqv njaaux jaav leiz nyei mienh. Mienh muoz aac, maaih deix mienh maiv hiuv duqv ganh njaaux dorngc. Maaih dauh baav corc sienx wuov deix mienh nyei, caux dauh baan nyei jiu-baang wuov deix maaih mengh hoc haic nyei mienh. Wuov zanc ninh mbuo sienx yaac njaaux nyungc baav, dongh ih jaax hnoi mbuo maiv sienx nyei leiz. Mbuo za'gengh sienx dingc gorngv nyungc baav leiz ninh za'gengh njaaux dorngc mi'aqv. Wuov deix mienh se maiv zeiz njaaux jaav leiz nyei mienh. Ninh sienx gorngv ninh mbuo njaaux nyei se zien leiz. Naaiv mbuo ziouc maiv haih funx ninh mbuo se benx njaaux jaav leiz nyei mienh. Njaaux jaav leiz nyei mienh se ninh mbuo hiuv ninh mbuo njaaux haaix nyungc, yaac da'eix fai baac baac njaaux dorngc weic nduov mienh. Ging-Sou gorngv, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Mienh muoz-doic aac, Bide gorngv ih zanc oix maaih mienh guangc ninh mbuo sienx nyei jauv se gorngv taux nqa'haav hingv nyei sic. Weic zuqc naaiv deix sic cuotv daaih wuov zanc Bide ninh daic mingh lauh aqv. Yu^ndaa Sou yaac gorngv taux oix maaih mienh guangc ninh mbuo nyei sienx fim mingh gan jaav leiz. Dongh naaiv norm dorngx da'nyeic Bide caux Yu^ndaa fih hnangv nyei fiev taux guangc sienx fim nyei jauv. Naaiv zoux bun ziex dauh hnamv daaih se yietc dauh fiev, aengx yietc dauh ciou yietc dauh nyei waac daaih. Mv baac yiem naaiv yie oix tov gorngv deix maiv nangc hnangv mienh camv hnamv nyei sic oc. Haaix zanc oix deqv jienv gorngv taux haaix nyungc longc jienv nyei jauv nor, Tin-Hungh zanc-zanc gorngv i nzunc. Weic naaiv, naaiv norm dorngx se dongh Tin-Hungh funx daaih longc jienv nyei sic aqv. Mv baac Yu^ndaa fiev fienx nyei wuov zanc, Yu^ndaa fiev gorngv, zungv maaih mienh njaaux jaav nyei leiz yiem jiu-baang gu'nyuoz aqv. Ninh mbuo zungv bieqc hnyouv siepv gau, dongh wuov zanc zungv yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz aqv. Mienh muoz aac, yie hnamv daaih yiem naaiv da'yietv yiemc naaiv mbuo maaih gorngv taux njaaux dorngc wuov deix mienh eix leiz nyei waac nyei. Ninh bingx jienv yiem wuov jiu-baang njaaux mienh, se hnangv dorh zuqc mietc nyei sic daaih hoic jiu-baang mienh, yaac hoic zuqc ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo njaaux bun nqemh Giduc nyei en. Ninh mbuo maiv nyiemc Giduc njoux duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv hoic ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc aqv. Naaiv deix oix zuqc mietc nyei njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo, bun cing ninh mbuo nqemh Ziouv Yesu weic ninh mbuo zoux nyei kuv gong. Ninh mbuo yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz se hnangv dauh yiem jiu-baang mienh nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo se yietc dauh Giduc mienh, mv baac ninh mbuo sekv-sekv zoux nyei eix leiz hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh nor. Mienh muoz aac, njaaux dorngc nyei mienh ninh mbuo corc maaih deix zien leiz zorpc jienv njaaux nyei. Ei yie hiuv duqv njaaux jaav leiz nyei guanh, guanh-guanh zungv zorpc jienv deix zien leiz njaaux ninh mbuo nyei jaav leiz, dongh aqc zoux bun naaiv guanh njaaux jaav leiz nyei mienh za'gengh gamh nziex haic nyei wuov guanh. Maiv gunv ninh mbuo njaaux dorngc 100 nyei 100 gouv, mv baac ninh mbuo njaaux nyei haih hoic jiu-baang taux 10000 gouv nyei. Ziouv Yesu gorngv yiem wuov Matv^taai da'cietv zaang 15 yiemc, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Baulo yaac donv E^fe^so jiu-baang mienh gorngv, Gong-Zoh 20 zaang 29 yiemc, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Naaiv deix ciouv haic nyei hieh juv ninh mbuo zorng yaac zuqv jienv mborqv baeqc nyei lui-houx hnangv ba'gi yungh nor, ziouc haih bingx jienv zoux baaic ba'gi yungh faqv nzaangc mingh nzengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu za'gengh gorngv duqv mengh haic dongh Ziouv maiv gaengh zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax, yaac maiv gaengh nangh daaih wuov zanc, Ziouv bun mbuo buatc Tin-Hungh oix orn wuov norm guoqv se hnangv haaix nor. Ziouv maiv gaengh zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, Yesu duqv longc waac-beiv gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv maaih dauh mienh cuotv mingh haaix nyim yaac hnangv la'jaaix nyim faix haic nyei, aengx hnangv maaih bingv nyei njuov. Ih zanc bingv bieqc taux njuov daaih, njuov se beiv hnangv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic ziouc maaih jaav nyei leiz zorpc jienv Tin-Hungh nyei zien leiz njaaux yiem wuov jiu-baang. Mbuo aengx mangc da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic. Laaix ninh mbuo zoux nyei sic, mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic. Yangh dorngc jauv nyei mienh se ganh zuqc njaaux dorngc nyei mienh aqv. Yie ganh maiv sienx gorngv dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oix haih zanc-zanc zuqc mienh nduov ninh mbuo yangh dorngc jauv. Yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh bun maaih njaaux jaav leiz nyei guanh camv haic bieqc daaih, weic tengx baeng maiv horpc nyei mienh fai dorngc nyei jauv cuotv zien jiu-baang mingh. Weic zuqc nduov yangh dorngc jaav leiz wuov deix mienh zungv oix gan jienv wuov deix jaav leiz mingh. Naaiv se dongh Baulo gorngv jiex oix cuotv daaih nyei sic. Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 19 yiemc, Daaix za'gengh oix zuqc maaih deix bun nqoi nyei sic weic bun cing meih mbuo haaix dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Aengx haih gorngv nyungc se haaix dauh zien-zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zungv maiv haih gan jienv ninh mbuo mingh jaav wuov bung leiz. Ziouv Yesu yaac gorngv, Yo^han 10 zaang 27 yiemc, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh muangx Ziouv Yesu nyei waac. Ninh mbuo yaac maiv gan ganh dauh ziouv. Se gorngv meih buatc maaih mienh sienx yaac gan jaav leiz nyei mienh, naaiv deix mienh se gorngv ninh maiv hiuv gorngv ninh mbuo zuqc nduov yangh dorngc jauv nor, ninh ziouc benx ninh mbuo ganh jiex hnyouv oix bun mienh nduov nyei mienh aqv. Weic zuqc ninh yaac hnangv naaic nor sienx, ninh mbuo yaac zanc-zanc oix muangx hnangv naaic nyei leiz. Mbuo aengx mangc da'faam yiemc. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh, ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz, nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc, mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Ging-Sou gorngv, gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz. Mienh muoz aac, yie oix gorngv mbuox meih, ih jaax hnoi mbuo maaih ganh benx nyei jaav doz. Naaiv nyungc zunh doz mienh camv nyei. Ninh tiuv ganh puix jienv muangx njaaux nyei mienh. Ninh zunh nyei njaaux nyei doz ei jienv oix muangx nyei mienh oix muangx. Naaiv aqv ninh ei ganh benx daaih nyei doz weic bun mienh oix muangx yaac a'hneiv ninh. Mienh muoz aac, Bide hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, njaaux jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz daaih gorngv daaih njaaux. Ninh mbuo zorc zunh nyei waac daaih ei oix muangx nyei mienh. Ninh mbuo caux naaiv guanh hnangv naaiv gorngv nyungc, aengx caux wuov guanh aengx ganh gorngv nyungc. Yie hiuv duqv naaiv nyungc zunh doz mienh yietc dauh. Ninh zunh nyei doz bun haaix jauv mienh muangx yaac duqv, se gan longx Ging-Sou caux gan baamh gen wuov jauv Giduc mienh. Weic haaix nyungc zoux bun njaaux jaav nyei mienh cingx oix njaaux dorngc? Yiem gorn wuov zanc Simon Bide zungv gorngv mi'aqv, mauv nyaanh. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux se weic mauv nyaanh hnangv. Mauv nyaanh se hnangv mbuo baaix miuc-fangx nor. Nzunc baav ninh mbuo mauv oix duqv mengh dauh, oix duqv zoux hlo, ziex dauh oix duqv nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie oix tov meih mbuo zaah meih mbuo muangx dauh dauh zunh doz mienh caux njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng. Aengx liemh yie zaah oc. Gorngv yie porv mengh Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac nyei fai, meih mbuo yaac oix zuqc zaah ganh caux jienv. Dauh dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc zaah ganh mangc gaax mbuo sienx horpc nyei fai. Ging-Sou gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh, ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc. Aengx haih gorngv zaqc nyei njaaux dorngc nyei mienh ninh mbuo hnangv naaiv njaaux weic nyaanh hnangv. Njaaux dorngc nyei fin-saeng maaih nyei fangx zeiv se zoux saeng-eix lorz nyaanh nyei fangx. Ninh mbuo maiv za'gengh oix taan Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv za'gengh oix tengx meih fai haaix dauh bieqc hnyouv Ging-Sou. Ninh mbuo kungx hnamv oix duqv meih nyei nyaanh hnangv. Ging-Sou aengx gorngv, mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Naaiv se hoic zuqc sienx nyei mienh camv haic, caux yiem wuov Ging-Sou wuov deix mienh. Hnangv Ndaawitv Hungh ninh weic naaiv deix zoux dorngc nyei, mv baac corc duqv longx nyei mienh hnyouv maiv henh. Ndaawitv Hungh gorngv, Singx Nzung 73 zaang 17 yiemc, Taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh nyei setv mueiz hnoi. Yiem wuov Tin-Hungh nyei singx dinc gu'nyuoz, Ndaawitv Hungh duqv hoqc hiuv taux haaix nyungc? Ndaawitv Hungh duqv hoqc hiuv nyei se Tin-Hungh corc gunv jienv nyungc-nyungc sic nyei. Taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix siepv-siepv nyei mietc nzengc ninh mbuo mingh. Mienh muoz-doic aac, Baulo gong-zoh yaac zanc-zanc zuqc mienh ging borqc ninh ziex nzunc. Baulo ganh haiz kouv haic aqv. Tin-Hungh maiv bun Fi^lipv^poi jiu-baang mienh bingx jienv lungh muonz zanc dorh Baulo biaux cuotv zingh, mv baac bun ninh gan domh gaengh cuotv mingh, weic Baulo se benx Lomaa Mienh. Ninh mbuo aapv Baulo zoux ziex nyungc nyei. Baulo yaac tov jiu-baang mienh zoux horpc nyei sic tengx mbenc ninh nyei jauv. Mv baac Baulo gorngv ninh maiv haih jaauv win wuov deix mienh. Ninh kungx fungx ninh nyei sic bun Tin-Hungh ganh tengx mbenc hnangv. Se gorngv mbuo ganh oix jiez gorn win nzuonx bun ninh mbuo nor, naaiv se mbuo caangv zuqc Tin-Hungh nyei buonc gong mi'aqv. Yiem wuov Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, Lomaa 12 zaang 19 yiemc, Ziouv gorngv, Jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh oix jaauv win nor, naaiv bun cing meih ganh oix guangc meih nyei sienx fim nyei jauv aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor mbuo sienx longx, gan longx sienx fim nyei jauv naaiv se maiv zeiz meih oix zuqc nyunc suei nzengc bun mienh, zanc-zanc hoic yaac ging borqc haaix nyungc meih yaac duqv. Mv baac meih haih gorngv mbuox ninh gorngv, Meih dorngc yie naaiv kang, meih zoux naaiv sic hoic zuqc yie. Mv baac yie oix jiu meih bun Tin-Hungh tengx yie mbenc. Baulo fiev jienv gorngv da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang 14 yiemc, Wuov dauh dongh zaangc Aa^lekv^saan^nde zoux hoic yie camv haic. Ei ninh zoux nyei sic Ziouv oix winh bun ninh. Ziouv Tin-Hungh ganh oix mbenc ninh zoux nyei sic. Yie zorqv ninh jiu bun Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv se Baulo aengx gorngv taux dauh gorx-youz dongh hoic Baulo wuov dauh. Mienh muoz aac, yiem naaiv Bide duqv dengv jienv gorngv mbuox mbuo, maaih hnoi Tin-Hungh za'gengh oix dingc njaaux dorngc wuov deix mienh nyei zuiz. Naaiv mangc daaih hnangv Tin-Hungh se ngaih haic nor. Mangc daaih hnangv Tin-Hungh corc njormh jienv nyei nor. Tin-Hungh corc maiv gaengh zoux haaix nyungc bun njaaux dorngc nyei mienh. Zinh ndaangc Haa^mbaa^gukc mv baac hnamv maiv mengh baeqc, gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh nyei win-wangv mv bei. Mv baac Haa^mbaa^gukc ninh hiuv aqv, Tin-Hungh tengx mbenc nyei sic ndongc haaix nyei siepv, Tin-Hungh zungv maiv njormh. Yiem naaiv Bide bun buo nyungc nyungc zeiv mbuo, taux zinh ndaangc guangc sienx fim nyei mienh. Bide nyei nyungc zeiv, da'yietv nyungc se zoux dorngc wuov deix fin-mienh. Da'feix yiemc, naaiv norm nyungc zeiv bun mbuo hiuv Saadaan mienv nyei hungh hnangv haaix nor zoux gong. Bide bun da'nyeic nyungc, zinh ndaangc Noyaa wuov seix nyei zuiz-mienh. Da'hmz yiemc, naaiv se hnangv lungh ndiev nyei nyungc zeiv. Da'faam nyungc, da'luoqc yiemc, So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh zuqc mietc waaic nzengc. Naaiv se aapv eix nyei nyungc zeiv. Ih zanc mbuo maaih baamh gen, maaih ganh nyei aapv eix, aengx Saadaan mienv nyei hungh. Mv baac Bide jiez gorn hnangv mbaih daaih se Saadaan, baamh gen caux aapv eix. Naaiv dongh buo nyungc mbuo nyei lingh wuonh nyei win-wangv, dongh mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv. Yo^han dongh fiev gorngv taux hnamv wuov dauh gong-zoh gorngv, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 15 yiemc, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Baamh gen naaiv joux se maiv zeiz gorngv taux nzueic nyei biangh, hlang yaac nzueic haic nyei zorng, ndiangx, koiv. Mv baac gorngv taux baamh gen nyei nyungc-nyungc leiz, dongh borngz caux Tin-Hungh nyei leiz wuov nyungc jauv. Dongh naaiv aqv, mbuo oix zuqc jienv maiv hnamv taux. Mienh muoz aac, Bide gorngv, Saadaan mienv nyei hungh ndaangc yaac za'gengh zeiz nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh dingc fin-mienh nyei zuiz ndaangc, fin-mienh caux Saadaan nyei jauv maaih dorngx fih nzaeng camv haic. Ih zanc maaih gorngv yaac camv haic taux naaiv deix jauv. Za'gengh zien nor, gorngv camv jiex ndaangc mingh hnangv. Maaih ziex buonv sou fiev gorngv Saadaan geh mienv nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo gorngv taux duqv nyei mv baac horpc zuqc gorngv taux ceix wuov bung ndau gauh longx. Yie mbenc jiex zunh doz nyei waac, daanh yaac doix-dekc Giduc se dongh haaix dauh. Mv baac nzunc-nzunc yie zunh oix baac wuov zanc, yie gorngv yie maiv hiuv duqv ndongc haaix longx taux daanh Giduc wuov dauh se haaix dauh. Yie yaac maiv oix hiuv ninh ndongc haaix camv, weic zuqc dongh yie oix hiuv duqv wuov dauh se dongh Giduc hnangv. Yie yaac maiv buatc jiex Baulo fai ganh dauh fiev Ging-Sou nyei mienh fiev jienv gorngv, weic yie oix hiuv duqv daanh Giduc wuov dauh. Mv baac Baulo gorngv, Fi^lipv^poi da'faam zaang da'10 yiemc, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Caux Yo^han 17 zaang da'3 yiemc. Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Ging-Sou maiv duqv mbuox mbuo oix zuqc hiuv duqv daanh Giduc wuov dauh nyei nyungc-nyungc, fai oix hiuv nzengc Saadaan nyei jauv. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc zieqv duqv Saadaan nyei za'eix. Mbuo oix zuqc mbungh jienv ninh nyei za'eix. Mv baac mbuo maiv horpc zuqc liouh hnyouv taux ninh nyei jauv camv jiex ndaangc. Mienh muoz aac, dongh mbuo oix zuqc hiuv duqv se dongh Ziouv Yesu Giduc. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx, yaac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh, bieqc hnyouv Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh, bun mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Loz-hnoi mv go gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo Iu-Mienh jiex koiv jienv mingh, mingh maiv ngongh daaih. Baamh ziouv yiem gaengh taux ngaatc, mbuo maaih lamh kaux zingh houh sieqv saeng. Maaih maengc nyei mienh cuotv daaih, ziex dorh bun mienh zuqc leiz baamh gen. Weic laaix meih hiuv njoux Ziouv cingx duqv dorh naanc ndongc wuov nyei lauh. Sieqv mienh daaih mangc jienv ngorc, mbuo nyei zinh nyaanh dorh mingh sai yangh. Aengx zuqc mingh lorz hnyangx-laangc, laangz horngc wuov jangx maiv lamh kaux dorngx. Iu-Mienh za'gengh dorh naanc jangx taux loz-hnoi zuqc Saadaan hoic mbuo. Loz-hnoi mv go gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem wuov diuh Iu jiex koiv jienv mingh, mingh houc maiv ong taaih. Iu-Mienh mbuo gengh dorh nzauh, mbuo maaih lamh kaux weic laaix Saadaan. Hnoi-hnoi buonv hnoi jienv mbuo, ziouc taux haaix zanc yiem hnoi duqv sung. Ih hnoi bangc kouv Yesu, yie taux baamh gen daaih bun mbuo benx sung. Ih hnoi mbuo duqv njien hnyouv, mbuo yaac zuqc kaux yiem naaiv jiex mingh. Tin-Hungh cingx zouv jienv mbuo, maiv bun mbuo haih buangh kouv jiex ndaangc. Loz-hnoi yie mbuo dorh naanc, mv baac ih zanc mbuo yietc liuz baengh orn. Loz-hnoi mv go gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem wuov diuh Iu jiex koiv jienv mingh, mingh liuz houc maiv ong taaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.